Hello guys, jotonon dibor kaham tei jotonon lamsogo ani vlogo ang tabuk Korea pujani bagai invite manjak andol ni aro hingke bong nogo thangnayan bagai ongkhori tongo gendrok nai tongdi ani video no paithak jora gendrok na aro thamarok phunogano hingke nai tongdi wa bulung thangnai tonglayo jung tongmani thai bai besi saria hingke ani bagai ne hini hingke main road ni thangya kat jalama dei thanglai tonglayo nong phunogano nai tongdi ro rabar bagan bulung rabar sip bang mani ban dini ni den asok satung tong ya wati phairong tongo ya haipano tung phrai ke tongo karan kurina bu Parani lama hingke pusuk si tongthok hadlei bodlei kerei nabar sip ke tongthok to ongo taon rok hingke gari khorang pipi papang mani bai hadlei bai kisa panaram nangya tabung ke brongni lamprao hapsinai it choling tei mikonai di panthar tormani naidi pusuk naithato ongjak ko yang side bo tormani sinaidi naithato ongjak panthar ka jati ma thango abake mikitong kanya bakai chuaijak tabok hingke bongni nok khacham kasai tongo ang ko abake bongni para ang waisa pan sokpaya ko jagao tinin first time sokpaikha tabuk hingke ani dol ni manai maja khanam bagai maja khoklai tongo amja kaka chokja kok sai tongo andol khe taksi tiku gui phayo bokhe mani manai chela o aba hingke bani ma kaki tabuk khe nonglai kha tini hingke watui phaisinai nobar sibai angsoka Korea puja singke ba tini hingke ma phaisinai nyobatui tabuk hingke awan chalai sinai chana bagi sipayo hingke ba chalai sinai no hayada hingke kaka bai kaki boti kugoi phika bongni joto full family ni tongbayo abang ke manai bake current kore ni bage kolom jagai kolom te sra ang soka nai di hingka borok chalai tongo manai phai tongo hingke andol bobo happy ang sukjak tini tabung ke chalai sinai thoksoka samani hambai invite khaima bagai tabuk hingke bongera awan chabai pai te kaisa jaga thang tongo boni nana songni aro angki to waisa pan sokpaya kho haipano bongni loge tlang thangjago obongke tai mosai dikini pai tongo tabuksi hingke aro bo thangi chalai grana sini anu ge jaga no thanglai sinai tabuk hingke takhe kaisa jaga sabai tak tai kaisa jaga o chana thang tongo jong sini haipano ko oborongni phaising te chung chana thang tongo te kaisa jaga o sini anu ge jaga o chana no phailai tabuk hingke chalainya bagai thanglai tonglayo jani jahani himlai jak mani kaka songni aro kanadi thaifong yaphango si buthuk ke thaijak saka ke guskurai ulo mon khe abono bufang yaphango tongoi nyo rawai nei khaksa ka chai manan abo hingke bani kaka songni nok naidi bagai sai tong ban thaijak bara khen thayo hanai abo hingke bufang kolokma naidi busuk logoi tongkha bathai bo tongo thaibo kotor nongjak thangpro khagai tlangnai tabo hingke abo hingke bani kaka bani mano khulomo agini rimariti abo to palanya nangnai no hayada senani dino hingke jotono haike khulom layo okra chakra no abo hingke botano khulomo tabuk hingke chalainya bagai tongo kaki bai andol hingke tai bo hanya hai chasinai oro bo hingke ani video no nai tama bagai hambai